Ito, desiltation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, down the road, we design everything properly, di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Lumapit mismo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang isang 60 anyos na babae matapos mabiktima ng love scam. Ayon sa salaysay ng biktima, nakilala niya sa isang dating app ang isang British doktor na base sa Brazil. Bagamat wala pang dalawang linggo na nag-uusap ang dalawa, sinabi umano ng doktor na mahal na siya nito matapos ma-love at first sight sa kanya. Mahal niya na daw. Ha? Ba't mo ako mahal? Nagulat ako. Ano, love me instantly, you love me, sabi ko. Sabi niya, yes daw. Bakit? Love at first sight, sabi ko. Nagpakita umano ang doktor ng kanyang flight ticket papunta sa Pilipinas. Pero pagdating sa immigration, hinold umano ang dayuhan, pati ang cellphone at bitbit nitong malaking halaga ng pera. Matapos nito, isang empleyado ng Bureau of Immigration na nagpakilalang Mariel ang nag-message sa biktima at pinagbayad ito ng 20,000 piso para mai-release ang dayuhan. Hinala ng biktima, iisa lang ang nagpapanggap na empleyado at ang dayuhan. Umabot ng 51,000 pesos ang nalimas na pera sa biktima. Matapos nito, agad nang lumapit ang biktima sa CICC para humingi ng tulong. Okay naman, mas parang feeling ko komportable ako. Sana nga, ano, may ma-resolve ba dito. Sa ngayon, patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang CICC para tukuyin ang pagkakakilanlan ng suspek. Kung kayo man ay naging biktima ng anumang scam online, maaaring i-report ito sa 1326 at maging sa aming social media accounts. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Ano iton iyo ginkakabisihan yana nga Miyerkules? Ay, ano gad kita, Ate Sok? Marso na, Pebrero pa didi an aton kalendaryo. Ginabalikan an Hearts Month. Iyay. Marso na kita. Miyerkules, adlaw han kanunay, Marso 4. Mga kapatid, mga kasugbong, mga palanggases. Ano it iyo ginkakabisihan yana nga Miyerkules, Siyernes? Damo yana, oh, damo an iyo nabuhat. Hiluag yana an iyo tiagi, an iyo mga kaupahiton, achievement. Ay, balitaw, damo an iton aton natatagad nga mga trabahoon, basta maupay it panahon. Yes, thanks much, Mister Weather. Hini nga maupay. Ay, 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 ay. Nakapag-break time talaga didi iton aton nga kasugbong nga tukador. Uy, kon kaya it hiya in may kalabutan ini didi iton aton background it pagtanom. Kumusta yun aton mga kasugbong nga mga parag-uma? Ay, kanina, nasingadto karami ha Borongan City Public Market Area. Ay, didi hiton may P. Limbawan Street. Kaupod an aton mga kasugbong han City Agriculture Office. Nag-aragdo kuno kamo ate didto, nagmararites, uy, di gad. Yes, may kalabutan na hita pag-monitor hiton presyo hit mga agri-fishery product. Kuan ini hiya, diri la in nga weather-weather lang ira gintratrabaho. An taga City Agriculture Office kada Miyerkules, sugad dinhi nga adlaw. Tapos, an aton liwat mga kasugbong han OPAS, Office of the Provincial Agricultural Services, ngan hiton AMAD. Ano it hiya didi an AMAD? Han hadi Kuya Alquin, han may-ada pa Usapang Agrikultura, nasusunap na kita nga mga acronym hit Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Division, hit Department of Agriculture, may hit ira liwat representante dinhi ha aton nga Eastern Samar, so ira ini ito nagkakasurugbong, nagtatarambayayong hit pagmonitor hiton mga presyo hiton agriculture nga presyo. Sugad hiton bugas, ita aton mga igasarura. Tapos naman, iyo it makikita ita mga presyo, ira it iginsasubmitar ngadto naman ha DA Regional Office 8. Ada naman it makikita hit post hiton Department of Agriculture, Eastern Visayas, dida hita ira presyo alerto. Kay ano kuno it ate it gamit it pagminonitor? Di mo kuno it nag-uubos. At least, ini nga mga presyo, in magigiya liwat ini hiton aton mga policy makers, hiton aton mga opisyal hit gobyerno, hiton sugad hit Department of Agriculture, kon ano it mga sadang buhaton. Ilabi na yana nga nagmiminahal it presyo hit bugas han durunggan. Na base didi, ano, hadton thanks much ngada han aton mga kasugbong hadton City Agriculture Office. Hini naman nga aning mga docs nga iginhatag ha aton hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, may kalabutan hadton ira gindudumara nga price monitoring, retail price monitoring hiton mga produkto ha agrikultura. So, lakip la iton hiton aton nag-share yana nga afternoon. Ngan siyempre, pirmi naton itig-update an aton mga kapatid hiton pagtaga-weather, panapanahon. Uy, maupay ka nagtitika, upihi na iton panahon. Uy, aton nga didi ka partner, hi Kuya Alquin Baldonido, aton super techie nga engineer dinhi ha istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Siyernes dayon nga aton nga bagito. Nga inhinyero, nag-witness dayon han pagtaga-lunar eclipse. Ati, so, kay damo na nga dalugdug, di na kita it sugod nga nahirurugadug. Oy, pero gabi baya. Pero, ti Testamento la it, kataliwan matatahuban it lamrag. Kon nagdadadalmot ak mayta it kinabuhi, temporaryo lang. Lumilipas din yan. O, di ba? An bulan, kadyot ra, kadali la hiya, ano in, nasal-uban. Tapos, shinay nga haw, susugala naman kita hit. Oy, adi na hi Ate Jennifer. Kasi kon magnawa kita hat. Adi na hi Ate Jennifer, na-join ha aton. Oy, sugad naman hi Nanay Mirna, adi. Nasiring hi Nanay Mirna, diri ak hit pwede nga white rice. So, an im paborito, Nanay Mirna, sugad kan Kuya Buboy, it nga may kolor, it nga red rice, red tanner. Ata. Alkwin kakulop, an presyo pala niya nga red tanner, 65. Kanina, para ba ngani magba-24 oras, 68 na. Sana buwas, di na 71. Matawa ka la kuno dida, Ate Sok. Di kami na makita lilipay nga sugad pag-inumintuhon it presyo. As in, tuo pa an aton iginhihitabo, whether you like it or don't, magpupuasa talaga kita hini yana. Goodbye na adton pagtagaan, le. Balitaw, di correct, ha? It nga whether you like it or don't. Unay na pwede kita ito naton nga teacher ni Ma'am Glo. Ate Leyte, kinapi-paste adto naton mga my friend. Ate Leyte, pa-smile ba? Ato, awa aton. Yes, nga na may liwat paabiso, advisory, adton aton nga mga kapatid. Ito, it nagmamayuyo daman, iton aton mga electric cooperative, iton NEA, National Electrification Administration. May-ada hira pa hinumdom. Ngani, tikang ini hadton aton presidente, ni Presidente PBBM, iginpaagi adto hadton NEA, National Electrification Administration, pahinumdom ha at advisory. Diri na la an pagkonsumo han rice, an aton pagtatakes-takeson. Pati na daman iton aton pagkonsumo hit elektrisidad, ginpapahinumdom kita nga magkonserbar kita. Diri kita magpalabi hit pagkonsumo hit kuryente. Ilabi na nga ginpo-project hiton aton mga kamag-araman, dara ha masunod nga mga adlaw, in magigin makaka-eksperyensya kita, in mapaso na nga panahon, ngani adton PAGASA, naghihinay-hinay na o nag-start na hira pag-share adton pagtaga heat index, may-ada mga lugar ha aton nga nakaka-eksperyensya hin tag sobra 40 degrees Celsius nga temperatura. Subot sidnga nagpaparaso ngani, pinabibirik ta it. Pipinaurag ta iton aton electric fan, narubo-dubo iton aton mga AC, air conditioning unit, siste, anit hiya. Nakonsumo kita hin kuryente. Sige, lakip iton hiton aton i-share. Ngani ini nga NEA issuance of Energy Conservation Advisory, dain. Usa ini han pinaka-latest nga post, dida naman hiton Eastern Samar Electric Cooperative nga FB page. Tapos liwat ha, an aton mga kasugbong, diri la syudad han Borongan, dida ha mga kabarangayan, once adto niyo mga opisyal han barangay, in mag-invite nga umatender kam hiton naka-schedule nga barangay assembly, dida hit iyo tutungdan nga barangay, kay base adton DILG, gi-schedule ini hadton iyo barangay dida hiton mga Sabado ngan Domingo nga adlaw, yana nga bulan hit Marso. Kay kada Marso ngan Oktubre may hit asembleya ha barangay. Sige, inya, bisan daw may hit wara pa raffle ha, hadton iyo mga opisyal hit barangay, atender niyo. Para ighiriabat kam kun ano it ginkakabisihan hit iyo mga opisyal hit barangay, kasi tanan po yan nga mga komite hit barangay Committee on Education, Tourism, Disaster, ano pa it tanan ito, it ira mga special bodies liwat ha barangay, nga ira mga councils, ug it BADAC, kanan barangay Council for the Protection of Children, Agriculture nga komitiba, tapos ENFRA, Health, hira po in nagre-report it hira kun ano an ira ginkabisihan. Ngan sugad man adton iyo punong barangay. Pati pa an tesorera hit iyo barangay nagre-report da mait. Para gihiriabat kam kun ti paunano ginagasto it munar dida hit iyo barangay. It nakakarawat nga National Tax Allotment o Allocation hit iyo barangay, an dati IRA, IRA yana NTA na. Ngan kun ano it mga plano hit iyo barangay. Para pas kam nga umuswag. Dumukwag it iyo barangay. Balitaw para diri ka maligbukan hit ira ginkakabisihan, para diri na lamang istorya didi ha tagaliligid it iyo mahibaroan. Kun may la man niyo questionnaires, iyo naman labat didto mahipapaangbit. Sa Saturday o di kaya Domingo nga adlaw, it pag-schedule, ano, hiton barangay assembly, asemblea, dida hit iyo hintutungdan nga barangay na nga bulan hit Marso. Mag-update liwat kita kanina, no, hi ayo Ate Pen, nagin-update liwat niya adton ha pagtaga-EVRAA May 2026. May ito pa ngani panahon, aton liwat iton i-share dinhi naman ha Sumat Istihanan kay Sureness. I-share liwat iton ni Ate Daisy, labi na kay sudi it aton mga resource person hit DepEd, Department of Education, may Schools Division in Eastern Samar, o di kaya han Borongan City Schools Division. Yadi may pinaka-latest nga pa-post adton aton mga kapatid, o pag, yes, adto namon didi, mga barangay secretary, nagkamay-ada hira haton ira monthly meeting. Nagigin favoritism na da main nga venuehan iton Liga Building, didto it ira pinaka-conference hall, dida hiton second floor, iton mga aktibidad hiton mga barangay, mga barangay secretary man, nakatitirok, treasurer, sugad han kanina. Ngan sugad man hit Liga meeting. Mas komportable na kam kay han didi kaysa dida third floor ha ABC Hall. Nagin lilinabay-labayan kam han mga warm bodies samtang kamo in nagmi-meeting. Tapos didto in may-ada pa AC, air conditioning unit. Kon karuyag pa niyo didto gumamit hadto, sugad siya nga aton telebisyon an kinabag-o na. Kon diin nakikita adton proceedings an gindudumara nga katitirok. Anay, in 26 minutos na an nakalabay ha alas 4. May ngay-an naton BFF ngay-an na adton bird. Oy, kanina daman, in, ha, nagsusurudoy kami hadton mga staff han City Agriculture Office sa pamumuno po ni Sir Macario Gabornes, ito naman City Agriculturist. Thanks ngay-an kanda Ate Malu and Kuya Bong and company. And may liwat naman didto ano in, nakahibalag Kuya Alquin nga farmer. Uy, ito naton didi ka-partner ha PSAC Laoac. Balitaw ni Master Control ni Kuya Alquin didi apektado. Kaya wala lang siya mag-uminto it diri nga rice. Kabay pa hinira mga laon. Bakin didi nga aton partner. Super hingkakugihan. Aton hira mga business-minded like Kuya RV da Dios, an favoritism ni Nanay Merna. May niya pagtaga agri-fishery. So, di niya, ano in, wala niya, di naapektado it iya bursa, in short. May naman naton didto nakahibalag nga farmer nga ginpapalangkan taga City Agriculture Office. Sabi niya, "Uy, yana pala, kay maupay it Ano na yan, Kuya, ano ini, Alquin. Kay may malugo hini iya mga humayan. In kinikita daw gud nga maupay ita iya babrion. Damo na an atrato in pagbari sa may ganon, amo nan hadi, liniliayan man it nga mga babrion. Para na nagngamal it bugas, damo na it gagi-interest it panatik. Tapos, dara kuno ate nga kinikita nira, maupay it istorya nira man kan ate, maupay it iya babrion. Damo kuno it nag-i-interest hit pagbari. Ta kay an iya man i-priority, an nag-interest da man han pagtanom, alang. Kon waray it nag-interest, nangarisgar han pagtanom, waray it ni pagbabarion. Medyo naapektaran la da man kuno han hadi han sobra nga uran, pero magin ano pa man, may gihap nira mababari. May gihap paglulugawan, pagpipilipgan, salit damo na nag-i-interest hit pagbari. So, damo iton magandang nangyari. Natututo rin kita hit katiyap, kay han hadi haros na matura na nan babarion. Kadto kita hit nga pinaka-latest nga weather forecast, yun, it nga ginpapakita yana ni Kuya Alquin, diri la it nam gin-magic didi, pero gratis po it nga infographics from Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office every morning and afternoon. Nag-share po it hira daily weather outlook, daily weather and air quality outlook. Gratis hiton AWTS, Automated Weather System, ito nasabi nga buhatan. Hatag po it hiya, gratis coming from USAID sadto. It nga mga impormasyon, nahitutuno it in sync with DOST PAGASA. Nasiring, an dida syudad han Borongan, 0. 0 mm. So, diri matarias, diri mapudos. Amount of rainfall is 0.0 milliliters and chance of rain is 0. Heat index in 23 to 31 degrees Celsius and air quality is good. Thanks. Credit in da man nga hiton aton maribhong pa nga kagugub-an. Medyo pikayan, mahingadto kita hi Bakong, medyo masalsal nga itim ulo, dara hin lundon la. Dara nga waray munar, kumulaw ka la ngani it nga nagre-green pa nga kabukiran nga maibsan. Diri ngani it, balitaw, maupay pag, maid nga, kumbaga, nakaka-relax it imo mga panan-aw. And iton hiya, ayun. An ngadi naman damahan PAGASA, nasiring kami PAGASA, may maasahan talaga tayo. Nasugad dira, diri la in paasa nga waray daw gud nira namomonitor nga low pressure area, so waray mapupurma nga mga raet-daet o tropical depression. Sige, para di kit magtinigo-tigo, kadtuon ta daman adton ira pinaka-latest nga kadila ni kito, may nanhira pagtag heat index, take note. So, may-ada na mga lulugar dinhi ha aton nga ginkukuluran hin pula hit PAGASA. So, April kadyan, March 4, adi, Coron, Palawan, 42 degrees Celsius. Tikang pa ini ra, ginkulor-kuluran han Palawan, an PAGASA, hin pula. Han dida pa ngani han March 1st, 44 degrees Celsius daman. Yana, 42 degrees Celsius. An posible mahipatik didto ha ira nga kapasoon han temperatura. Hala, dinhi ha aton, pira ha at today, March 4, Borongan City, Borongan City is 38 degrees Celsius. Yun, 7 ta infographics iton PAGASA, pag-istorya nira ha aton, ipinaagi an satellite image nga waray nira namomonitor nga low pressure area, so waray mapupurma nga raet-daet o tropical depression. And yun, ngadi na kita, diretso naton, ano na naton tukran na naton mga BFF nga nagbe-birthday na, mag-upay ira kangisi ni aton mga my friend, kay masik zero na hira. Oh, may na nira senior citizen ID discount card passes hin mga discount. diskwento ngada hadton mga iginpapangbit aton mga serbisyo nga aton natatagamtaman. So, ginmasaot kita hit alidungdong. Yun, eto naman, mga kapatid, 33 minutos na an nakalabay ha alas 4. Ngadi na maini hin paabiso ha aton iton SMLCO. Adi ini iton ira official FB page. Ira gin-share adton advisory, Energy Conservation Advisory, iginpagawas han National Electrification Administration. Asya ini nga buhatan it nagmamayo, nagpapalangga hiton aton mga electric cooperative. Ngan ini nga Energy Conservation Advisory hit NEA in may papagsunod ini nira han mando ha ira han aton presidente, ni Presidente Ferdinand Marcos, nga iton mga electric cooperative management services, ito instruction today, yana nga adlaw. May kalabutan ini hadton mando han aton presidente yana nga adlaw. Adton National Electrification Administration, ipinaagi hadton mga Electric Cooperative Management Services, sugad na hiton aton kooperatiba in nagpagawas hin institutional advisory nga nagpapahinumdom, ginaaghat kita adton mga rural electrification sector. Kita nga mga tagkonsumo hadton elektrisidad, kuryente, tanan kita, kay di naman kita ha Stone Age, nagamit na talaga kita hiton kuryente, di ba? Pag pumisok la hin usa ka dali, iyay! Aro na kita hit sinasal-uban hin. Balitaw hin makuri la ini it pag-abat, tina-brownout. Kuan na naman talaga, gikikinahanglan naton iton kuryente. Nga mag-practice daw gud kita hin energy conservation measure. Sana iton masunod nga post an SMLCO ira liwat didi ig-share. Adton, upay hin tikang ha ira mismo. Adton mga pitad nga sadang naton buhaton para kita makakonserbar hiton elektrisidad. Giklaklaro la kon diri kita ginagamit hin ano, nga sugad hit aton mga fluorescent o di kay it aton mga electric bulb. Kon di kita ginagamit, ay, i-off ta da may. Labi na sugad hin masina pa iton aton mga balay. Kita hin nagdididilmutok na, naton it ano in, pasisigaon iton aton mga fluorescent. Ano pa may dida nga nagpapasiga iton aton balay. O di kaya kon iton aton refrigerator in madakmol na it ice didto hiton freezer, kinahanglan ta da may hiya hinay-hinayon hin pagpaparunga para da man hiya it matunaw it ice kay nakakakonsumo da may hiya hin darodako nga kuryente. O i-unplug kon diri pinanggagamit it nga mga gadget. Kay di ba, siring han aton mga kasugbo nga ni SMLCO one time, nakaistorya Ate Daisy. Kon abisan ta di ginagamit, kon nakasaksak hiya dida hiton, ano ini, outlet in nakonsumo gihap it hiya hin kuryente. Kami la gihap it nadaloy ngadto nga mangangarahibot nga mga electrons ngan protons. Balitaw, adi hala, kon nabasa naton it siya din. Nasugad didi. Institutional Advisory Number 4, Series of 2026, ngada hadton mga electric co-op general managers. May kalabutan ini issuance of Energy Conservation Advisory ngada hadton aton mga MCOs, member consumers, in light may kasumpa ini na didto nga tensyon ha Middle East. Oo, kay, di ba, iyay, aton mga motorista liwat nagmiminahal, di ba? Iton petroleum products, nasiring in didi. Iton aton presidente, in nagmando han ngatanan nga government offices. So, pag kita hin Kuya Alco, nakakatigo in didi nga my friend. Kay wara ngani hin didi warm bodies hin nga aton lungga, diretso it niya pinamamarong. Wara ngani didi nahimuruko. Tapos, diri pinagagamit in nagpaka-off in didi nga mga asya in ginpapataghom in nga inatubangan didi nga mga gamit na kon malaki tayo na series. Pinaparong. Nasiring didi, An aton presidente, President Ferdinand Marcos Jr., inagmanduan ngatanan nga government offices nga mag-implementar hin energy saving measures nga nag-apelar ngada han publiko nga magburublig kita pagkonserbar hit elektrisidad atubangan hini nga nagpapadayon nga tensyon didto naman ha Gitnang Silangan o ha Middle East. Kasumpay hini nga direktiba, aton electric cooperatives in ginmamanduan nga magpagawas hin advisory ngada ha aton na han mga member consumer owners. Kita na po iton, kundi i-encourage kita nga mag-practice an pagkonserbar, pag-iban hit aton konsumo hit elektrisidad para aber ma-mitigate iton potential impact hin, kay kon magminos-minos kita hiton aton konsumo, diri naman kita hit, baga it demand, maiibsan. At least, kahit papano, diri kita magpapapaul. Balitaw, diri kita makakadugang hiton, ito, hit nga problema yana hit supply hit krudo, ngan diri kita, at least, makakabulig kita nga diri naman pumalo hin hitaas iton presyo hit enerhiya. Pero kaya lang, di ba, pag nag-ihap-ihap ka hit nga mga pagtaga GDP, gross domestic product, the higher, the better. Ta kay mas mamandam mo it mga aton pagkarahibot, pagkarasikas, nagamit man kita hit enerhiya. Balitaw, magani ano pa man, kon dita it kinahanglan kumonsumo hin kuryente, dita naman kita it pagginamit. Kon masina pa iton aton mga ruwang, ay, damo in aton i-off ta la anay damay iton aton mga fluorescent. Sige, yadto naman, ano, ginpapakita ni Kuya Alquin, asya na it hiya. Kaysa magminararites kita didi hit tagliligid nga, "Iri, kapitan, gikinuan man it niya it at kwarta hit barangay, gin-inano daw la it niya." Ala, attender kami barangay assembly kay nagre-report it mga opisyal hit barangay, it tesorera, kon tipon ano ginasto han iyo barangay adton munar, adton nakarawat niyo nga NTA National Tax Allotment sadto, IRA o allocation ba? Ano kaya it correct nga term? Tapos, pati na an nakuhida nga income hadton iyo barangay o National Tax Allotment. Kon pira an nakuhida hadton iyo barangay. Pira ba adton, pira an share han iyo barangay han pagtaga an itiya nga nakuha kita hit ini nga, ano, residence, ano ini, sedula. Yes, may-ada hit share, kon aada kita hit barangay Mabayad, may hit nira share iton aton barangay. Pero didi na nga kita city, didi hit iya munisipyo, wara na hit nira. Tapos pira ba adton share an ni barangay an binayad hin pagtaga iton business clearance. Ano pa man nga mga income hit iyo barangay, ginsusumat it didto kon ano an ginastuhan ni barangay hadton iyo munar. Pira ba an share ni barangay han RPT, real property tax, tikang naman hadton iyo LGU. So, didi ha amon syudad han Borongan, yes, iton mga barangay, sinisharean it hira hiton, may hit nira, may hit niyo share hit kanan real property tax. Dili binubugbog tanan ni city o ni munisipyo. Didto hit iyo assembly, ginreport it. O di kay pakiana it niyo kon ano it mga surok hit iyo income, kon tipon ano ginasto, kon ano it mga proyekto nga naakomplisar han iyo barangay, kon ano it ira pagbubuhaton. Kaysa naman nga magninurumnurumnum la kamo didi ha tagliligid. O, bisan na may waray pa-raffle ni barangay. O, pero an iba nga mga barangay para damo it umattend. So, han aton mga tinitinpaugan, nag-effort ira hin mga something-something nga igigibsong ngada naman hadton mga palipay baga, ngada hadton ma-attender para magin maribheng la. hadton Barangay General Assembly. So, kan it hiya Mondays and Saturdays it pag-schedule, yana it nga bulan hit Marso. Yun. Siya nito, ika-colorful it siya, Kuya Alcuin. Colorful it hiya, pero it presyo diri colorful. Yadto it nga, nasandaranggan. Ay, nakaw, pagsinayang kita hin bisan tag-usa nga muhmo. It siya da nga, ano it pag-pronounce it? Jasmine o Jasmine nga bugas, it siya da nga ada hin gutiay nga supot, kuan it, taglima it ka kilo. It sulod. Maaram ko tagpira it presyo? 300 gad la udog. I-divide by 5, 60, ano, Kuya Alcuin. May naman-daman, it siya adto nga nanapulo ka kilo, 600 it presyo. Pero may-ada man naton kinadtuan, nga nira Ma'am Malu, an team han City Agri Office nga nagmo-monitor hin presyo han agri products. An aton inupdan an didi han bugas kay it agri product upod pa man it igsasira. In, kun mauyatom la dam kam hit paglibot, it nga Jasmine nga bugas nga tag 5 kg, it yada dida nga aton kinadaan tag kuan it hiya, 300. May didto tag 290. Tapos, it nga tag napuloan naman ka kilo nga 600. So, napatak hin tag 60 kada kilo. In may didto tag 580. Ambot nga sana dihiya makahiring nga didto, siya nga kaluyo, tag kuan man, susubad ko it ak presyo, ika-copy paste. Basta mauyatom la kam. Pero asya it, kinahanglan madarodakmel an wallet. An Don Roberto, tag 58, asya it kanahom ni Kuya Buboy kay marasa kuno ini hiya. Si Nando Ming, tag 58. Oy, Red Tanner, ita adi, tag 65. Pero may-ada man Red Tanner nga tag 68. Para daw kuno ini hiton aton mga kapatid nga nagme-measure-measure na hit ira sugar. Kay di gad kuno in sugaron nga bugas. Maharlika, 58. Asya la gihapon an kakulop pagkadto naton dam ha merkado, kahuman han liga meeting. Asya dam in tag 58. Tapos asya pala kuno adi han aton suki nga paralitan. Asya pala in aton inabot ha am nga bugas an Maharlika kakulop. Kay tikang han kakulop, nagngada yana, padayon an pagdineskargahon hin mga bugas didi naman ha supermarket area. Pero siring hadto nira hini nga mga retailers nga ati haros lima ka adlaw an nakalabay, wara hira kadi-delivery hin bugas hadton ira mga pinapalitan, tikang naman ha syudad han Tacloban. Maharlika, kadamo na hin mga ngaran, pero haros basta bahala na la kamo kun ano it iyo hin 58. An pilit naman nga white, may pa didto tag 75. Pero it nga tapol, itapol, in tag 130, 130 na an kilo. So, an magsusuman dida, yay. Pagputos-putoson pa nga it niyo, saka kutsara na la it. Wara na ngani ada tag 10 pesos yana nga suma, sadto pa kuno it Ate Sok. Tapos, may-ada man didi, sabot it talaga nga iton ira pamrisyo, iinumintuhon kay sige it pagpinanhalpo, hin pagpinandugangi hito, ano in. Sugad siya di nga 443, sino pa ito? Basta, sige. Amo na la in height, diri na uminto. O, may-ada pa pilit nga 120 nga tapol. Pero may-ada man didto 130. May red tanner nga 65, may red tanner nga 68. Tapos may sambulawan, may naton didto kinita nga sambulawan. Okay man hiya, wara man hiya makarimadi mga baho. In, laon daw gud in hiya, nasiring gud to naton nga kapatid. Tag 300, tag 30 an pesos an kilo. May-ada man laon nga diri gud, laon ka dyan, nga sambulawan nga diri gud hiya gibubulawi, tapos may-ada mga sughin sinaladuhan hin mga busag daman nga mga, ano ini, bugas, in tag 43, may naman 42. So, siya it mga kapatid, ito, Maharlika, haros papareho adton ira presyo. Eto, it nga, yan, it siyada, kulawi ta ira mga butangan hit bugas, an ginpapakita nga picture ni Kuya Alquin, waray mga sulod, diri sugad han mga naglabay nga adlaw nga nagpupul-ay it an sulod. Pero it hira yana, han tikahuruman na kami magsudoy nga hira Ate Malu, han City Agriculture Office, may hit igindidiskarga ha ira hit dida nga rice retailer, han ton ira gin-order nga bugas. Kay siring ngani hin usa naton didto nga kasugbo nga nagninegosyo, hini naman nga bali-baligya hin bugas, ate, it am gud la baligya nga mga basic nga mga papliton, commodity, sugad bugas, tuyo, asin, cooking oil. Kumbaga, an gisurungi ko natin sa bugas, so, kay siya man gud it aton numero uno nga kinahanglan. Bisan na la it pagtsibaba mo, bisan na la it talagudsi nga sura, basta may bugas. In, karigda mait na mga magsisigi-sigi la daman iton supply para hira hit bugas, para daman hira may igbabaligya. Kay kun may nira income, may gud kuno namati pinansusuhulan, yes, ita ira mga tindera. Nabayad gud an may tira hin buhis. Didi hiton pag-renew ha lokal nga pamunuan, tapos sa BIR, may-ada man hit nira mga quarterly, annually, di ba? May didi mga paanunsyo, ito naton mga kasugbo han BIR, ta ira mga pahinumdom, ita ira mga quarterly nga mga turumanon, it kabaraydan. So, karigit daman ate, kuno nga di daman it nam pananaguon, nga an baligya, kawara man daman kuno hit nam pagtataguon. Sabay ganon, o pala ta binugasay, ano, nga istorya. Pero asya, ta naglabay nga semana, haros mga lima daw gud ka adlaw nira pagtansya, kakulop la ngan ngada yana, hira nadul-ungan, nadeliveran hin bugas, tikang naman hadton ira supplier. Tas ginpakiana daman didto han mga taga City Agri Office. Hin, may-ada, nagbabaligya ba kam hin tagmadamuan? Siring nira ate an haros wara man daman an mamalit hit nga mga tagdamuan, nga mga taglima, tag-10 ka sako. May lalan tungod didto naton kasugbo, sugo man la ngani ha iya pagkarga hin bugas, duha ka sako. Tapos, ginsumat liwat nira nga diri la mga Boronganon it an mamalit hit bugas, dida naman ha merkado. Ngani an at iginkadudrungan, siguro sugad la naman ha aton, nipis it wallet, tag-3, 5 ka kilo, 7 ka kilo, 10 man gad an at pinalit, ano, diri mahali an presyo. Nasiring naman hi Welwa Valles Pomida didi. Hagay, Ginoo, kagimamahali na didi hit bugas, atara ka, oo. Siring nga nag-upod kanina pag-monitor. Kay, kuan na may tiya, sugad-sugad dada didi hit aton kan Kuya Bubs, in talagudsing na la hita rice. Nagpira na la ka kutsara. Na-ship na man hira nga hita root crops. Di ko naman kun hira gud nag, ano in. Kumbaga, di hira sugad hin kaapektado, pero han madlang people nga shit at kanuhom, labi na an ikakadamo luto. An diri napupuol hit tinapay, sugad kan iyo Ate Su, kun magtuturoy talaga hin luto, apektado kita hin. Ay, man. Pero kanina naton kasugbo nga farmer, pero kun ate, maupay ko daman. Maupay niya sabay ganon. Di gud balitaw daman hiya nga nag-inuupayan nga nagmiminahalin. Pero an iya la, kay damo na ate it natarato ha iya pagsatik. Ay, siya it cause and effect. Yan. Siya to nga picture. Siya it an pagsudoy hadton team an City Agriculture Office kanina. Adto naman nga ira, siya it nga tag-30 pesos an sambulawan it hiya. Di wara man niya maraot nga baho. Upay la ada siguro it pagharas, tas diri la kita gi-sosyali, it aton ichichibabam. Okay gad man hiya. Siya it an aton pinalit. Tapos, ano, may gamit hit nga pagminonitor, yes. Siyempre po, adto nga mga datos nga nahikay han aton mga kasugbong han City Agriculture Office o di kaya han OPAS, kasi mahini nira mga schedule hit pagmo-monitor hit mga agri-products han sugad dida ha syudad han Borongan. Ira it igin-report ngadto naman ha Regional Office 8 hiton Department of Agriculture. At least, ibabaro an aton mga kamag-araman, an namumuno han Department of Agriculture. Sureness ira in ipapaabot ngada hiton ira secretary, kan Secretary Laurel Chu, tapos ngada liwat hiton aton presidente kun ano an mga angay buhaton para ma-mitigate ini nga pagminahal daman hiton bugas. Kay an rason kanina nira nasugad, an ira pinalit nga bugas igin-deliver in mas mahal kaysa an previous nga pag-deliver. Ngan an pagitan han pagdi-deliver hadton bugas, an sinundan hin yana nga mga delivery in hinagos la anay in pira nga mga adlaw. Ira pagtansya, mga lima daw gud ati ka adlaw. So, karuyag naman nira iton estable nga supply hiton bugas. Kay surok man gud naman ini nira hin, ano ini, pangita. Sana hiton masunod nga mga adlaw kay hadton pakita liwat kita ni Ate Malu hadton ira last Wednesday, dida pa han February nga, okay, February 25, nira nga monitoring, diri sugad hin kamahal an presyo han yana nag-iigriba, ano, adton presyo, basta man hitaas. Ilan comparison, eto, may pa han una tag 52, eto, 55, tapos han yana na tag 58 na, and hini nga February 25 nira nga monitoring han retail prices hadton bugas, damo kalain han mga bugas an available ha merkado. Tapos han kanan kakulop naman nga price monitoring, duduha ang klase han bugas didi nga nahipatik, may-ada tag 53 and 49. I think so, dida man gud han aga kay pagkadto na man han aton han kulop, ilabi na an aton suki, may naman niya da man nahisaod nga dugang pa nga mga bugas. An bag-o daw gud kunat nga nahi-deliver an kakulop nga adlaw dida han tikakakulop. Sige, ngada hadton aton nga mga farmers, labi na an mga risgaduhan, sugad han aton iginhibalag kanina, merkado, grasyan na it nga iyo mga ginkakabisihan para hikarami nga diri gud sugad ka mga risgado, nga waray mga umhanan hinumay, nga nadepende la ha iyo han amon igsusun-ad. So, blessing for more. Parayan la it nga iyo mga tanim nga humay. Nga balitaw ngada han nangangarisgar hin pananom han aton mga ititimo, ma-root crops man it, mautanon. Pero sa iyo, guys, siya na it, bisan ta hit may ipapalit, hin wara ta papaliton, o kon may-ada man, hanggang reklamo na la kita han kahitaas han presyo. Sana makaamot-amot naman kita ano hit pagparibhong hiton aton pagpadamo hiton aton pagkaon. Ngada hadton mga nagko-culture hin bangus. San-o ba ka mag-harvest? Sana antes hiton kamunong-punungan hit Semana Santa o yana nga Kwaresma in makapag-harvest kam. Para daman hi kami in makapalit hadton direkta, no, tikang hadton mga producer, an medyo baro-barato nga presyo han bangus. Sugad man liwat adton aton mga negosyante in makapalit daman hira adton ira igbabaligya coming from hadton mga nagko-culture hin bangus dinhi naman dadi ha syudad han Borongan. Sana diri la naman it niyo patungan hin sobra-sobra. Okay, tag 190 it baligya direkta coming from han mga nagdudumara hadton mga face cages. Pira naman didi ha merkado, haros mga tag 260 na, 250. Ano mo kami hit niyo pag-uura-ura hit mga konsumidor. Uy! Na-join na aton ni Junior Gapod. Dan aton ini, my friend. Didi naman, ano, ha City Hall. Anay, para napakiana aton schedule han satellite registration again han City Comelec Office yana nga bulan hit March. Sige, aton na la in isusuna-suna hiton aton mga kapatid didi naman ha Comelec, Borongan City. Bisi-bisihan kasi naman hira han Tuesday, so waray hira makatimpaog dinhi han gindumara, makaatender han gindumara nga LMB meeting. Kay usually didto liwat nag-share liwat iton hira iton schedule hiton mga satellite registration nga ira gindudumara ha mga barangay. Kay ira hini kasubong adton aton mga opisyal han barangay kay dida it gindudumara hiton mga barangay hall. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Aton na la nga masolusyonan ini, bumalik ha normal iton supply chain hiton rice. Dinhi naman ha aton, diri la dinhi ha aton, ano, ha syudad han Borongan, dinhi hiton aton bug-os nga nasod, pero dinhi ha aton inaabat ta talaga kasi kita in nadepende man kita hiton supply tikang naman ha gawas, gawas na la, labot na la, ano, hit sugad hit ha Dolores, kanda Tita Ruth, kay gluagmay it mga umanan hit humay, sugad hit akalayo nga pamirik nga gwaping, may madama hini nga mga umhanan, sugad kinapundan, nga na-produce hira hin humay, hin bugas. So, nadepende gud la kun ano it naisusupply ha at nga rice nga pagtutuonon, so apektado kita hin. It aton na la in sana masunod nga mga adlaw, mas rumibhong na, no, iton pagtagaproduksyon naton hit rice. Di ba, hadton gin-share ni Ate Pen nga balita. Sadto han gintudlo kadton aton mga kasugwongan OPAS nga diri man gud nakakaarangkada hin pananom adton aton mga rice farmers, kay nadepende man gud la daman kan Sister Reyna. So, diri na ma-maximize an potensyal han aton mga humayan nga makaproduser hin bastante nga pagkaon nga aton pagtutuonon. Sige. Hala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibagtyo. Nagta-thank you na la liwat kita, ano, han aton mga kasubong. Didi hiton mga buhatan han agrikultura, City Agriculture Office, buhatan liwat nira City Agriculture, syempre, ira it bossing ni Sir Mac Gabornes, didi liwat ha OPAS, si Sir Berlin, ngan adto niya staff. Sir Apura and company. Damo dawat nga thank you ha nag-join ha aton nga live streaming. Kasi kung magnawa kita, at least adi hira Junior gapod. Adi pa hi Ma'am Welma Valdez Pumida, yo Ate Jennifer, ngan an mamati liwat ha radyo, thanks much. Ay la ka babaya kay magkakareunion kamo hiton masunod nga taramdan. Hiton kasugbong ha kahanginan, syempre, adton iyo pagsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. An ginabantayan ni Ate Jennifer an Ballroom ng Bayan and more. Ito iyo makakausa hi Ate Daisy Lalusa Bilisar. Ngaran ko iton amon SM nga nagmamayo ham, hi Ate Ruth Rivera Abunda, adi hi Ate, hi Kuya Joey, Ate Kadyan, Chef Titude, syempre, Kuya Buboy, ngan an aton liwat super taking nga kapartner nga engineer, hi Kuya Alquin, Ate Sukpo. Dida la kam kay magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igapapahat nga balita ha news update, yana nga takna nga 1 minuto na nakalabay alas 5. Okay, may kalabutan ini adton gindumara nga LNB meeting, adton LNB Borongan City Chapter, lakip na dinhi adton pagtutukuron nga mga MRF ha syudad han Borongan nga naatindiran nga mga paghag-id han mga opisyal han barangay. Lakip ini hadton ira gintratar han nasabi nga meeting. Adi an aton balita. Kinabulan nga Liga meeting an Liga ng mga Barangay LNB Borongan City Chapter nga pinangunahan ni ABC President Chin Ibarbia an ginbuhat ha Liga Building ha Barangay Campisawa, syudad han Martes, Marso 3. Ini nga LNB meeting iginsayod ni City Solid Waste Management Officer Engineer Joseph Lagdaan nga may-ada mga barangay ha syudad nga nakatalaan pagtindugan han lokal nga pamunuan hin Materials Recovery Facility, MRF. iginpaabot liwat hin pira nga kapitan ngada CSWM officer an ginaatubang nga problema hit ira barangay kasumpay hit pagtagabasura, kun diin an ira barangay an ginhihimo nga labugan hit mga basura. Nagpasa an LMB hin resolusyon nga nagre-request hit Department of Budget and Management, DBM, Regional Office 8, nga igpailarom hin paghag-id an mga opisyal hit barangay ha syudad, kasumpay hit iginpapatuman nga Philippine Government Electronic Procurement System nga PhilGEPS, ha ilarom hit bag-o nga Procurement Act, Republic Act Number 12009. Ug iginpahinumdom liwat ha mga punong barangay an pagdudumara hin Barangay Assembly Day para hit syahan nga semestre hit yana nga tuig 2026 nga pagbubuhaton hit mga adlaw hit Sabado ug Domingo. Ngan ginhisgutan pa nakatalaan nga Basic Incident Command System o BICS training nga papartisiparan hit mga opisyal hit barangay nga pagbubuhaton yana nga bulan hit Marso ngan hit bulan hit Abril. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Nagdumara an Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Service. Radyo Pilipinas.